guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku mau ngajarin kalian how to make a clay slime. So kalau kalian mau tahu, let's start it. Alat dan bahan untuk membuat a clay slime yaitu yang paling penting clay. Ini aku pakai merek a clay. Ya aku pakai yang warna orange. Setelah itu water atau air, ini isinya air ya, air biasa bukan slime activator atau borax solution ya. Setelah itu ada sabun cair. Di sini aku pakai merek Biore. Kalian bisa pakai merek apa aja, nggak harus Biore sih, semua pokoknya yang apa aja. Oke, lanjut ke alatnya ya. Alatnya ada sendok atau pengaduk untuk mengaduk slime nanti ya. Bisa pakai sendok apa aja, tapi aku pakai sendok yang plastik ya. Warna putih. Selanjutnya ada wadah plastik yang bening, usahakan yang bening ya. Ini cup kecil gitu. So kalau kalian mau tahu, let's start it. Oke, pertama siapin wadah. Setelah itu masukin claynya. Pakai tangan aja. Ini dia agak sticky gitu. Lengket banget ya kayaknya, nggak so. Aku pakai segini, segitu. Jadi aku mau baca teman-teman dulu. Kayaknya terserah ya mau warna apa aja. Jadi kayak ribut anak kecil gitu. So masukin air. Ini gue takar kayak segini, kayak dikit-dikit dulu. Aduk sampai dia tuh kental ya, creamy gitu. Sorry kalau ada yang ajan gitu kan, ada sudah maghrib yang ngaji itu, aku pause dulu ya videonya. Tuh aku akan tag lagi kalau dia udah kental dan jadi creamy ya. Nah ini sudah tercampur, udah kental banget. Jadi udah usah aku masukin sabun. Sabunnya segitu. Warnanya aslinya tuh orange dan dia tuh kayak mangga gitu di kamera. Ini udah mulai gumpal jadi slime, udah mau jadi slime. Kayak ada foam gitu ya. Udah jadi. Walaupun dia masih ada busa-busa gitu, aduk terus sampai dia rata dan bagus.
dulu ya. Ini hasilnya. Ya. Ya sebentar. Ini aku bersihin wadah. Ewi kata papan kok Mika? Ini udah jadi tapi hasilnya tuh jelek. Gitu agak keras jadi ini aku nambahin air. Buat pakainya ada air sedikit. Mungkin segitu lah. Aduk. Sampai dia tuh kayak ada foam gitu. Tanpa taruh di sabun ya. Aduk sampai foamnya tuh hilang ya, dan jadi bagus. Jadi ini sudah jadi. Tambah dikit lagi. Kebanyakan. Ini hasilnya, teksturnya bagus. Dia stretchy. Ya, dan dia audible. Punyanya juga tuh nggak terlalu keras ya. Tapi kalau ribet nambah sabun dikit aja. Ditaburin itu. Jadi kalau ribet aku abaikan saja. Nah, teksturnya kayak begini, itu padat. Nambah lagi. So, terima kasih banget yang sudah nonton video ini. Jangan lupa di like, di komen, dan subscribe to my channel karena banyak video yang aku upload. So, see you guys next time and bye bye.